Dar les gracies a tolos que collaboraron pa qu'esta Selmana de les Lletres, a ella dedicada, saliera alantre con total dignidá y ésitu, y pa nosotros tamién emoción. En estos casos suel decise que la persona homenaxeada estaría mui contenta de ver cómo se reconocen los sos méritos, pero los que conocimos mui bien a Tere nun sabemos si a lo meyor nos pegaría una escorribanda por tanta celebración, pues ella yera enemiga dafechu de cualquier notoriedá. De lo que sí tamos seguros ye de que taría mui contenta de ver que tenía tantos amigos que la queríen y la respetaben como persona y como escritora, y de que se punxeren unes florines equí, nesti parquín tan cerca de la casa onde nació. Un parquín en el que seguro que-y encantaría saber que los neños y neñes xueguen al baloncesto coles plaques que ponen el so nome. Eso fadríala mui feliz. Y namás, agradecer a les autoridaes rexonales y llocales equí aconceyaes la so presencia y a tolos amigos y amigues de Tere que la sigan recordando. Munches gracies.